Helo, a chroeso i fy sianel. Gwnewch eich hynna'n yn gyffyrddus. Dwi'n mynd i fod yn gwneud vlogs fel mae'r enw yn driodaeth chi. A maen nhw'n mynd i fod yn Gymraeg fel ydych chi'n gallu clywed. Dwi'n yn gwybod os di'r rhan fwy o'n chi yn gwylio'r sianeli mawr vlogio fatha Zoella, Pointless Flog, Max Butler, heina I gyd. Dwi yn, ac o'n i'n sbio ar ei fideos nhw, ac o'n i'n meddwl, ta beth o sos yna yn Cymraeg, oherwydd mae'n vlogio yn beth poblogaidd I wneud, ac o'n i'n meddwl, os na blentyn Cymraeg, neu blentyn, neu person ifan Cymraeg, wedi meddwl am wneud vlog, a nes I chwilio dros y we I gyd, ac o'n i'n methu ffindio vlog Cymraeg, ac o'n i'n meddwl bod yna'n bach o biti, achos mae'n beth mae'r poblogaidd ydy Cymraeg heb ddal fyny efo'r peth, ac o'n i'n meddwl, wel, os dos na ddim un, wel, so all fi wneud. Oherwydd, sgwn I faint o bobl sydd yn sbio I weld os oes na un. Dwi'n gwybod os dwi'n hollol hyfedd fi di'r unig un sy'n meddwl am pethau na, ond o'n i'n meddwl, wel, os dwi'n gwneud, mae'n rhaid yna rhywun arall yn rhywle yn meddwl, so am vlog Cymraeg. Ac os ydych chi, o'n i jyst yn meddwl, fatha, dwi'n mynd I neud hwn jyst so bod na un, jyst so bod Cymru'n gallu deud da ni wedi rhyw fath o ddal fyny efo'r oes. Cos ar hyn o bryd dwi'n meddwl bod ni'n gallu deud hynna. Dwi enwi hwn yn vlog Cymraeg o danodd, jyst so bod os na rhywun yn ffindio vlog Cymraeg, mae'n reit hawdd I gael ato fi. Os da chi'n gwybod am unrhyw vlog sydd ddim falle mor amlwg, gadwch fi o bod, achos sy'n I wrth y modd yn gwylio vlog Cymraeg, digwydd, dwi'n meddwl so'n really nice. Anyway, dwi'n 14 oed, 15 mlynedd rhyw 2 wsos dwi'n meddwl. Dwi'n mynd rili cyfri, dim mwy. Ac o'n i'n just yn meddwl, mae'n aroliadau fi drosodd. Mae gen I fi haf hir, a mae tywyd dod allan. Dim bod tywyd yn unrhyw effaith ar ymhenderfyniad fi wneud vlog. Ond mae'r haf hir yn, mae gen I lot o amser yn mynd I fod ar ynw. Ac o'n i'n meddwl, wel, so fo'n reit neis. Just cael gwneud rhywbeth productive efo'n amser. A o'n i'n meddwl, wel, so fo'n reit neis gallu deud, o, dwi wedi trio, dwi wedi rhoi vlog Gymraeg ar y we. Cos yn amlwg, mae yna lot o ymgyrchu dros yr iaith am bod di'n marw allan a bethau. A mor galed mae pobl yn gweithio, dydy'r ymgyrchu ddim I weld yn gweithio mor dda a fysa chi eisiau disgwyl lle mae'n dal canran fawr o'r boblogaeth yn siarad Saesneg. Ac o'n I jyst yn meddwl, di hyn ddim yn wir ymgyrch dros yr iaith, ond mae hyn jyst yn ffordd I fi ddangos bod fi'n gwerthfawrogi'r ymgyrchu dros yr iaith. A falle jyst dod â Cymraeg yn bach fwy modern. Ond, modd bynnag, dwi'n deud bod hwn yn vlog Cymraeg. Dydy hwn ddim yn mynd I fod yn Gymraeg perffaith, safonol, waw. Da chi wedi clywed, dwi wedi deud 50 gair Saesneg yn y 5 munud dwytha. O'n I jyst yn meddwl, so fe'n neis wneud un bach naturiol, so mae pobl yn clywed, dyma sydd yda ni gywir, so dos am angen chi wneud effort, effort yna fi'n mynd, sy'n angen chi wneud ymdrech I siarad Cymraeg perffaith drwy'r adeg, jyst bod chi'n trio, dyna di o wir. A sy'n ni'n rili gwerthfawrogi os fysa chi'n gallu siarad Cymraeg wsos yma, neu be bynnag, neu am gweddill eich bywyd. Ond, ie, dyna fo am y fideo yma. Dwi'n gwybod mae'n hollol ddiflas a does ddim byd diddorol wedi digwydd o gwbl, dim ond fi yn rambo ymlaen am y vlog Cymraeg as fi yn 14 oed. Ond, os da chi'n licio gweld mwy, os da chi'n licio fi gweld fi'n vlogio, dwi'n yn gwybod pa mor hir wneud hwn bara, falle fydd yn hollol am hyblogaidd efo ddim awr beth yw pwynt. Ond ar y llaw arall, at least, ma' na vlog Cymraeg. Felly os ydych chi mwynhau o, like, comment, subscribe. Waw, does o ddim geiriau yn Cymraeg I hinga. A na I siarad efo chi pan dwi'n siarad efo chi. Cia! Oedd fi bri arno fi.